Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer le direct akini, anda nebɣa kan ad d-nawi ɣef rrbeḥ i terbeḥ ass akini la JSK dakini, deg unnar umenzu n novembre, zdat n Rapide Relizane, yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ, d yiwen yiswi i d-yewwi Rayeḥ di dqiqa tis 20 deg uḥric amenzu, donc deg uḥric amenzu n temlilit akini yettwawexxren ilmend n wass wis 14 n tilɣuɣa, terbeḥ la JSK 1 but à 0, c'est l'essentiel, d les points i d-tewwi, ara yeqqimen daki Tizi Uzzu, ad ten-ternu ɣer le classement-ines général, akken teẓram tella deg umkan wis 9. Tura, ncallah, ad d-tali un peu plus, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ama tuli-d d asawen. Bien sûr, amer lebɣi, ad nwali beaucoup de buts, ad nwali un maximum de buts, mais d waki kan i d l'essentiel, l'essentiel texdem-it, surtout imi ɛeddan iɣeblan ussan akini, dakini, di Tizi Uzzu, deg unnar umenzu n novembre, akka teẓram ɣef temsalt n tedrimt d wayen nniḍen, iɣeblan nniḍen i d-yellan. Ad nini kan, wid d-yekkan i temlilit akini, wid i d-ikecmen deg uḥric amenzu, Ben Buṭ, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Rayeḥ, Ben Cɛira, Ben Sayeḥ, Ɛemrun, capitaine d'équipe, akked Bu Leḥya. Les remplaçants llan Ḥadid, Mebarki, Uqasi, Kilonga Longa, Glodi, Cixi, Ṭubal, akked Fellaḥi. L'entraîneur, bien sûr, asleɣmay, Denis Lavagne, atan, lḥemdullah, ssawḍen akkagi, imi rebḥen, iswi, ad d-ɛiwdeɣ ad t-id-iniɣ, i d-yewwi Rayeḥ di dqiqa 19, 20, ɛla ḥsab kul yiwen, nekkni ur neḥḍir ara dinna, mais ttawḍen-d isallen, kul yiwen amek i ten-yuqem, amek i t-id-yenna, wa yenna-d 18, dqiqa tis 18, kul yiwen amek i yerragli rrabay-ines. Ad nini kan tfuk la mi-temps, ihi terbeḥ la JSK 1-0. Deg yimir, ulac d acu i d-yellan, kulci iɛedda akken iwata, llan-d kan les changements. Di dqiqa tis 57, Ṭubal ikcem-d deg umkan n Buleḥya, umbeɛd, sin akkin, ikcem-d Uqasi deg umkan n Rayeḥ. Voilà. Di taggara, diɣenni, ikcem-d Ccixi deg umkan n Ḥemrun di dqiqa tis 92. Voilà. Di dqiqa tis 92, lmeɛna-s d la JSK tebɣa ad tḍeggeɛ ciṭuḥ lweqt, xaṭer mulac diɣenni tuɛer lexsara, ammer ad d-tili, ncallah ur d-tili ara. Voilà. Ma d timliliyin nniḍen i d-yellan, timliliyin yettwawexxren, donc les matchs en retard, llan-d snat temliliyin nniḍen i d-yellan. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef, ma d Sṭif terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat n Ɛin Mlila. Alors, voilà, les scores lɛali ɛla kulli ḥal, d sin ar d asawen, mais maɛlic, l'essentiel akkagi, la JSK terbeḥ, tewwi les 3 points, c'est l'essentiel. Di le classement, ad tali ar zdat. Bien sûr, ad nuɣal akkit ar wayakini tameddit akini, ad nawi akkit ɣer wanda tessaweḍ tilɣuɣa avec le classement, mebla ccek ad ibeddel sya ar tameddit, ad nwali d acu i d-yellan, donc le changement, d acu la position n la JSK, ad t-id-nwali mbeɛd, mačči tura. Ad iniɣ kan wiyaḍ tirebbuyaɛ nniḍen sɛant iɣeblan, ass-agi yeffeɣ-d weɣbel anda Franck Dumas, asleɣmay aqdim n la JSK, yettaxer, staxren-t neɣ yettaxer, mbeɛd mi llan les résultats négatifs di le CRB. Ad nawi fell-as yiwet tewriqt dɣa beddemma, ad nesɛedday kra les images tiqdimin, ad tent-id-twalim mbeɛd imi ara nfak srid akini. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, timlilit deg yiḍ akini ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.